Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yuav rov qab los piav zaj kwv huam. Zaj kwv huam no yog muaj lub ntsiab lus hais tias lias tub sab, tiam sis ntes tub sab los yog ntes tub sab yuam kev na. Yuav muab zaj kwv huam no piav pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog. Muaj ib tug yawm, tus yawm no mas nws yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab nws yog ib tug neeg muaj tsiaj txhu coob. Ces nws mus yug qaib pem nws lub, nim no nws daim teb xuav yas pha las. Yug qaib sib ncaws, cov qaib thaib sib ncaws mas nws yug muaj li 10 tawm tus qaib sib ncaws khwb rau pem teb. Mas nws yeej muaj neeg nyob pem teb zov thiab. Ces lawv txawm los tsev lauj, hnub ntawd ces nim no los tsev lawm. Los tsev lawm ces, tub sab mus nyiag plaub tug lau qaib sib ncaws qaib thaib uas khwb los tub sab mus nyiag lawm. Ua li cas tub sab muab qaib nyiag lawm ne? Yog li no ces tsis paub hais tias leej twg nyiag, nyiag plaub tug lawm. Khwb 10 tus qaib sib ncaws, cov lau qaib sib ncaws loj loj sib ncaws muaj 10 tus, ces nyiag plaub tug rau rau tus. Ces tsis paub hais tias leej twg nyiag lauj. Yog li ntawd ces thiaj li kom ua sawv daws tiv tas seb puas muaj tus twg muag qaib tshwm qhov twg. Ces sawv daws tiv tas lauj, tiv tas tsis pom qaib muag tshwm qhov twg li, tau ib ntus tsis muag. Ces hnub ntawd kom tus pog laus laus mus nyob pem teb zov qaib es lawv yuav los tsev. Ces tus pog ntawd mas nws laus lawm tiam sis nws kuj tseem tau thiab. Ces nws thiaj li mus nyob pem teb zov qaib ces tuaj, nim no peb tug tub sab thiab lauj. Peb tug tub sab ntawd mas nim no nws tuaj mas nws caij lub tsheb, lub tsheb ntawd mas yog tsheb me tij xim dub. Ces muaj peb tug hluas, nws txawm mus tham hluas nkauj thiab. Ces tus pog ntawd hu kiag xov tooj rau nram tsev hais tias, Tsuag tsuag tub sab tuaj nyiag qaib lauj, tub sab nyiag qaib mas kuv yog ib tug poj niam xwb mas kuv tsis pom qab mas tuaj peb tug txiv neej, peb tug txiv neej caij lub tsheb me tij dub tsis paub hais tias peb tsheb zoo li cas, kuv nyob tom no xwb kuv pom mas kuv yuav tawm mus los kuv ntshai tsam lawv muab kuv ntaus. Mas ntshai na mas kuv tsis mus mas kuv nyob tom no mas tuaj ntes qaib lawm lauj. Lawv nram tsev caij kiag tsheb tuaj mus ces pem lawv teb muaj ob txoj kev tsheb xwb, ib txoj mas taug roob, ib txoj mas nce toj nram no mus, ib txoj mas nto plaws ntawm lawv teb saud ces muaj ib txoj taug laj saud. Ces lawv khiav kiag ib txoj taug laj saud, ib txoj no ces txawm muaj peb tug hluas caij lub tsheb me tij dub ib yam nkaus thiab. Ces mus tham hluas nkauj ces hluas nkauj pw pem teb thiab mus yeej pham ntawm lub tsev ntawd mus thiab, txoj kev mas yeej pham ntawm lub tsev ntawd mus. Ces lawv tub sab khiav dhau lauj ces peb tug hluas ntawd tab tom mus txog ntua ntawm lawv luag teb ces lawv tej tsheb tuaj puav nkaus tau. Lawv muab kiag peb tug hluas ntawd khi kiag. Peb tug hluas ntawd twb tsis muaj qaib tsis muaj dab tsi los muab peb tug hluas khi kiag ces lub tsheb me tij hum nkaus peb tug li peb tug tub sab tsheb los ib xim kiag thiab. Ces lawv muab peb tug hluas ntawd cab kiag los rau nrad zos lauj. Ces muab lub tsheb nim no caij tsav kiag los nrad coj mus tso kiag tom looj phab lawm, mus ciaj kiag rau tom tub ceev xwm ces muab tso tod los. Ces lawv peb tug ntawd lawv tias lawv tsis tau nyiag li, lawv tuaj mus tham hluas nkauj lawv tsis paub leej tsis paub dab tsi li. Nyiag ces qaib kuj nyob hauv lawv lub tsheb, tsis yog li. Nyiag lawv nyiag lawv xuab ntawm xwb ntag. Lawv yeej muab nyiag kiag tau ces lawv muab xuab ntawm lwm tus xwb no ces lawv tsis tseev lauj. Ces tus yawm ntawd cov qaib ces lawv nyiag uas rov qab tuaj nyiag plaub tug ntxiv thiab, nyiag plaub tug ntxiv ib yam qhov qub thiab, ces tshuav ob tug xwb. Ces lawv sib hais tias yog nyiag plaub tug, thawj zaug na rov qab nyiag plaub tug ua yim tus. Cov qaib sib ncaws ntawd mas lawv yuav ib tug 5000 ib tug 5000 los tiam sis tub sab mas tsis dab tsi na, lub tsheb 200,000. Lub tsheb ntawd yog tias lawv tuaj txhiv 200,000 ho cov qaib ntawd tag nrho yim tus qaib ntawd ua 200,000 thiab, ua 400,000 nyiaj. Mas yog hais tias ua li cas lauj no ces nim no lawv tsis txhiv mas tsis tau. Pab hluas ntawd tsis muaj kwv tij thiab pab hluas ntawd los neeg kuj txom nyem thiab lauj, tsis pom qab sab laj rau leej twg los tsam no lawv muab peb tug hluas thiab tsheb ntes coj los rau tom nim no looj phab lawm, ho nim no tsis muaj qoos kas dab tsi tiam sis lawv cia li muab liam ces lawv cia li muab ntes los lawm. Ces yog li ntawd yuav ua li cas no? Ces thiaj sab laj tuaj rau ib tug tias, Npawg, cov me nyuam mus laij ua si no cia li mus txhaum plaub lawm, lawv cia li muab khi cab los nram Loos Phab lawm no, tiam sis lawv kuj tsis tau coj mus kaw kiag hauv nkuaj, tiam sis lawv muab xa ka kab nyob tom ib lub tsev, vim rau qhov cov me nyuam mas lawv tsis tau muaj lav tham, pom ib qho lav tham ces lawv kuj muab cab los nram nrog tas npluam nyob lawv xam nrad, tiam sis mas lawv tsis tau muab coj mus tso hauv Loos Phab los, lawv tsuas muab tso rau nrad xwb mas tseem yuav sib hais ua li cas. Tias, O, npawg, koj hu tuaj los tau kawg mas, es ua li lawv puas tau mus nyiag mas? Lawv tsis tau nyiag li na, lawv mus txog ntawd ces tus yawm ntawd cia li muab lawv ntes xwb ces tub sab lawv hais tias lawv mus pham rau xam hem phas ces mus txog nrad ces nim no tub ceev xwm lawv kuj tsis muab coj mus kaw thiab, lawv kuj muab tso tseg rau nrad. Ces tseem yuav nrhiav neeg peb mus sib hais no, rau qhov tias lawv ntes tag nthi tag nrai ntawd tsis deb ntawm lawv lub tsev xwb, yog tub sab yuav tsum pom cov qaib lawm, tiam sis mas tej zaum tas npluam hais tias, tub ceev xwm hais tias yog hais tias twb sai npaum li no thiab ntes ze npaum li no yeej tsis tau, cov qaib yeej tseem nyob hauv lub tsheb, tiam sis mas tshawb tag lub tsheb kuj tsis pom. Mas tus poj niam yeej hu xov tooj hais tias lub tsheb dub dub no peb leeg ntag na, no yeej ntes tau peb leeg no peb tug hluas. Ho lub tsheb xim dub yeej hais tias yog ib hob me tij no, lub no los yeej yog ib hob me tij, neeg los hu tag lawm, tsheb hu lawm tiam sis tsis pom cov qaib nkaus xwb. Lawv hais li no no mas seb koj puas muaj phooj ywg leej twg, yog tias muaj phooj ywg leej twg thiab los no ces koj ho nim no ntaus tswv yim pab thiab seb. Hais li no, yog koj nrhiav tau phooj ywg pab kuv hais rooj plaub no na, yeej los kuv muaj ib xeem, swb los kuv muaj ib xeem rau koj li ntag na. Yog kuv swb lawm los kuv them los ib xeem ntag, kuv txawm yeej los kuv them los ib xeem rau koj li. Koj puas muaj tej phooj ywg ua nom tswv nyob qhov twg yuav pab kuv mus hais tau plaub, twb tias nrhiav tej neeg qhua pab kuv xub qhab dim na? Mas tsis ntshai kiag li na, kuv cov me nyuam yeej tsis tau tub sab, qhov no yog xam hem xwb. Mas nim no koj puas yuav muaj? Thiaj li hais tias, O, npawg, kuv muaj kawg mas, koj txawm tsis muaj los kuv muaj kuv cov phooj ywg uas thaum ub peb ua laj ua kam ua ke thiab, tam sim no tus yawm no yuav ua thab nais nyob qhov no, yog kawm cov thab nais lawm. Mas yawm no twb pab cov phooj ywg uas muaj teeb meem hais plaub tsib rooj plaub los lawm, puav leej yeej tag huv no yawm no na. Yawm nyob Suav toj no ces yog yawm no ib tug thab nais uas yeej yog di dees kawg nkaus li os, lub no na. Ces yog li ntawd cia kuv mus hu pas xam rau yawg seb yawg hais li cas, yawg hais tias, O, ok no ces kuv mam teb neb na, yog tias yawg tsis ok los no ces peb mam ntaus dua tsim. Ces tus phooj ywg ntawd thiaj li hu kiag xov tooj rau ntawm tus thab nais hais tias, O, tij laug, muaj me ntsis teeb meem mas xav vam khom koj mus pab lawv ua thab nais mus nrog lawv hais lus me ntsis no ntawm plaub no mas kauv pais xam hem mas zoo li no, muab piav koj mloog os, muaj peb tug hluas mas lawv mus tham hluas nkauj xwb, ces mus txog pem lawv teb xuav ya ces lawv cia li muab ib co hluas nkauj mas phuj rau lub teb xuav ya ntawd pem mas muaj nim no ib co uas nim no teb txiv uas lam yais, ces lawv cov hluas nkauj ces lawv yeej ua xa nas nyob pem nim no teb lam yais ces lawv uas nim no mus uas zov uas lam yais ces yog li ntawd mas cov uas hluas mus tham hluas nkauj pem teb lam yais ces yeej pham txoj kev ntawd mus, tiam sis txog ntawd ces lawv cia li, tus tswv ntawd hais tias muaj tub sab tuaj nyiag qaib no ces cia li muab lawv peb tug hluas ntawd khi tag lawm. Seb koj puas yuav pab tau? O, lawv tsis tau nyiag li, yeej tsis tau nyiag, yeej ntes kiag ntawm lawv lub tsev, lawv mus ncaj nkaus ces cia li ntes xwb no. Ces tus thab nais tias, O, yog li mas yog ntes kiag sib law sib liag xwb os, sib law sib liag xwb, yog li mas tsis txawj tsis txawj, yeej xwb xwb, yeej xwb xwb. Ua li ne, koj hais rau lawv na, kuv mus pab tau kiag no. Koj muab kuv xov tooj hu rau lawv tso, kom lawv hu rau kuv seb yuav tsum tham na, yog kuv mus hais no ces yog swb los lawv yuav muab dag zog li cas rau kuv, yeej lawv yuav muab li cas no mas kom lawv teb nim no nqi dag zog rau kuv tso. Ces lawv thiaj li, tus yawm npawg ntawd thiaj li tua xov tooj ces thiaj hu rov qab rau cov tswv uas lawv thov tuaj hais tias, Hais li no na, kuv ntsib yawm phooj ywg uas ua thab nais ntawd lawm, yawg hais tias seb nej yuav muab dej siab thiab ntawm nqi zog li cas rau yawg no na. Tsis txhawj kiag li ntag, yawg los muab hlo ib xeem, koj los muab hlo ib xeem, nej ob leeg mas muab hlo ib leeg xeem li ntag. Qhov no li ntag, ho yog hais tias tseem yeej tshaj qhov no ntxiv thiab peb yeej lawm, tom qab peb mam li tham. Ces dej siab ces muab npaum li no ntag na, hais li no ntag. Mas tsam no lawv yeej hais kiag plaub xeem rau peb lawm, lawv yeej txiav tais tua li kom peb cia li mus them no mas lub tsheb ob xeem, ho lawv cov qaib mas lawv txiav hlo ob xeem ua plaub xeem no mas yog peb swb no ces peb mus them plaub xeem. Ho yog peb yeej no ces kom lawv them los plaub xeem xwb tsis dab tsi na. Ces thiaj li hu kiag xov tooj rov qab rau yawg Tha Nais ces lawv ok ntag, tos koj ntag no na, es muab koj xoob neb sib tham es lawv tuaj los muab ib xeem nyiaj rau koj ntag no na. Swb los lawv them yeej lawv them li no na. No ces tus phooj ywg ntawd tias yog li no mas neb sib tham na, tham li cas tas no mas neb ua nyiaj tuaj ib xeem rau kuv lauj, tsam no kuv nrhiav tau Tha Nais rau nej lawm ces yuav yeej yuav swb los nej lawm, nej cia li ua nyiaj tam sim rau kuv ib xeem lauj. Zoo siab kawg nkaus npawg, tiam sis nyiaj peb tsis tau muaj txawm tes no na, peb ua nyiaj 5000 ua ntej rau koj tso. Hais li no na, peb mus hais rooj plaub, mas tag kis peb nqis nrad peb mus hais plaub kiag, peb nrhiav Tha Nais tau lawm ces peb mus hais plaub tso. Kwv tij sib tham lawm ces peb xa kiag 5000 nyiaj tam sim no ua ntej rau koj. Es niam no dhau qhov no lawm no ces peb mam them rau koj, yeej tsis them yeej tsis tag li npawg, them xwb peb yeej tsis kheev dag. Koj thiab peb ua phooj ywg los tav no peb yeej tsis kheev dag li. Nyiaj mas kuv hais koj na, tsis nyob ntawm tes no ces kuj tsis tau, tiam sis xeem puas nyuag nyiaj xwb nyaj yuav them tau rau koj tus ua npawg, koj txhob poob siab. Koj yeej to taub peb zoo, peb sim ua phooj ywg los peb siab yeej tsis muaj ib lub siab yuav phem li. Tso siab mas npawg, kuv yeej to taub nej zoo thiab, nej los nej cia cia siab rau kuv kawg thiaj li nej thiaj hu tuaj. Kwv tij yeej muaj coob coob kawg li los nej thiaj li cia siab hais tias peb yog kwv tij kwv npawg sib ntseeg siab li. Khaws noj nyoog noj txias los lawm, khaws ua luag tias qhov iab sawv daws noj, qhov qab sawv daws twb noj los lawm, tej nyiaj txiag me me no xwb tsis npaum li cas, yeej tso siab kawg. Ua li ntawd na npawg na, cia li cas tag kis no ces peb nqis nrad mus hais li ntawd na, peb yeej nrog yawg uas Thaj Nais sib tham tag lawm, yawg Thaj Nais yeej ok hlo li lawm ces tos loo tag kis sawv ntxov peb mus tos yawg ces peb mus ntag na, peb yeej teem rau tag kis na, tag kis vas cas ces peb mus vas cas li ntag. Tag kis ces lawv tau kiag yawg Thaj Nais nrov rig rau nram xam uas lawv muaj cov me nyuam kaw xav kab nram tsev. Txog ntua nrad lawv nce hlo xam ces hais kiag ces lawv sib hais muab cov ntaub ntawv hais ces qhov kas tsis muaj lauj. Ces muab ntaub ntawv ua tseg na, npav ua ob lub an thib yog hais tias xwj tau, saib lawv cov qaib no muab muag rau qhov twg lawm, yog nrhiav tau lauj no ces mam li nrog lawv hais. Ho yog hais tias ob lub an thib yeej nrhiav tsis tau li lauj, mam li tham rau ib zaug ntxiv thiab, peb mam li rov qab sib tham. Ces Thaj Nais mus xub ces thaum ntawd tus tswv uas qaib ntawd nws poob tag ib puas xa las phav li lauj, lus poob tag dab tsi poob tas lauj no ces Thaj Nais nim no muab ntawv npas yab tseg ua ob an thib xya hnub no ces niam nyuam qhuav tau, lawv muab ua ntaub ntawv tag ces lawv los tau twb tsis tau ib an thib, tau plaub hnub nkaus xwb ces lawv twb mus soj tau cov qaib. Plaub tug uas xub nyiag los ces muab coj mus muag rau lawv pem teb ces lawv muab kaw pem teb lawm. Ces nim no lawv twb coj mus ncaws puag nram dab tsi, puag nram nroog puag nram ub, ncaws twb muab ib tug ncaws keej keej coj mus ncaws, ces lawv twb coj mus ncaws yeej tus nyiaj yog 20,000 nyiaj yeej 20,000 los lawm. Ho nim no lawv thiaj tias kom rov qab mus nyiag cov noob qaib sib ncaws keej keej ntawd los, ces lawv muab no ces coj los muag rau lawv pem teb mas lawv nyuam qhuav nyiag coj los muag ib tug, yog ib tug 2,000 ib tug 2,000 xwb ces cov tub sab nyiag. Ces npam no muaj ib tug pog thiaj li mus pom lauj, tus pog thiaj mus pom hais tias hnov lawv hais cov xov xwm no tawm lauj ces thiaj li tias, Ub, mas peb nyob pem teb mas tus yawm txiv pem mas nws yuav tau ib co qaib mas lawv nqa tuaj muag mas cov ntawd mas yog neeg tsis yog neeg toj siab na, neeg nram nroog mas nej sim mus saib saib puas yog nej cov no ces lawv thiaj teb mus saib no, ua ciav yog lawv cov lau qaib tiag lauj. Nim no yim tus lau qaib tseem nyob tag huv lauj. Ces tus lau uas ncaws zoo zoo ces lawv muab coj mus txog ces lawv muab xuab ncaws ces tus ntawd ncaws zoo ces lawv twb muab tus ntawd coj mus ncaws yeej 20,000 nyiaj lawm. Ces cov qaib tseem nyob tag nrho pem, tus yawm pem muab yuav tag nrho pem lauj ces lawv muab yawm yuav qaib ntawd khi kiag, muab yawm yuav qaib khi kiag. Ces zaum no yawm yuav qaib tias, Thov, kuv paub cov neeg tuaj muag rau kuv tas lawm, nej muab kuv khi los tau. Lawv tias, Koj khi koj xwb na, koj nrhiav tsis tau cov neeg uas muag rau koj ces peb muab koj khi kiag xwb. Ces lawv muab khi, yawm muag qaib khi ces yawm muag qaib tias, Thov, kuv mam mus nrhiav rau nej, kuv tsis tau xam kom lawv mus nyiag los muag na, tsuas lawv coj tuaj muag ces kuv pom kuv cia li yuav xwb mas, yog kuv nrhiav tsis tau cov neeg tuaj rau nej lauj no mas nej mam li khi kuv los tau. Ces thiaj li, phu di nws muag ces nws ho them tsis tau tas thiab, tshuav ob tug qaib nws tsis tau them na. Plaub tug ces nws them ob tug lawm, cov tom qab no tshuav ob tug tsis them thiab ces nws teem hmo ntawd mas teem tsaus ntuj kom tuaj nqa nyiaj, nyiaj tsis tau rho tom thab nais khas los ces nws mus rho nyiaj los tso, teem hmo ntawd mam li tuaj nqa nyiaj kom tas no ces nim no tsis tau muab nyiaj ob tug ces muab ob tug xwb ces lawv peb tug hluas ntawd nyiag peb tug hluas qub xwb. Ces nim no thiaj li hais tias, Hmo no mas nej tuaj nrog ib pliag saum no mas tuaj xwb mas nej tuaj, nej tsis txhob mus qhov twg, nej tuaj nrog kuv nyob hauv tsev no, ib pliag tuaj ces tuaj nqa nyiaj na, kuv hu rau ces tuaj no. Ces lawv muab xov tooj hu kiag rau, ces tuaj na, tau nyiaj lawm, ib pliag koj tuaj, nej tuaj nqa nyiaj na no ces lawv teem, neeg txaus txaus nkaum hauv tsev tos pem tsev teb tos ces ncaj qhwb qha cav kiag lub tsheb uas Mem Tij Xim Dub ntawd mus nyiag qaib ntawd tuaj nres kiag nraum zoov ces tawm plwb plaws los lawv liaj kiag qhov rooj ces lawv rho tau phom npws zoo zoo npaj phom zoo tos nkaug kiag mos txwv rau twb nkaus pob ntseg muab khi kiag tau ces coj loo mus. Muab coj kiag mus lawm ces tus tswv tias peb tug no yog peb tug coj tuaj muag no ces lawv cov uas thov thab nais uas cov peb tug me nyuam hluas mus tham hluas nkauj ntawd ces npam no lawv thiaj li twb tsis tau txog kas num li teem, tiam sis lawv cov tswv mus nrhiav tau lawm lauj ces lawv cov tswv tshaj xo kiag rau tom lawv cov uas me nyuam hluas tias, Au, thov txim lauj, peb nrhiav tau tub sab lawm lauj. Tub sab mas nws muaj nws tub sab tiag lauj, tab sis li no peb nyoo txim lauj, peb ua txhaum lawm ces peb nyoo txim tso, neb tuaj lawm nrad peb sib tham lauj no ces coj kiag tus thab nais ntawd thiab peb tug hluas ntawd. Thaum li ntawd mas lawv muab peb tug hluas ntawd tso tag lawm, no peb tug hluas ntawd tso los tsev tas lawm, tiam sis mas cov plaub ntug mas lawv tseem muab tso tseg rau nram xam. Ces thiaj li hu kiag xov tooj rau lawv hais tias peb ntes tau tub sab lawm lauj, tsis yog nej cov me nyuam tiag, tuaj lawm nrad peb mam sib tham lauj kwv tij lauj no ces lawv coj loo thab nais mus txog nrad ces nim no lawv hais tias yog li ntawd yuav ua li cas? Tsam no nej hais tias peb, peb yeej hais tias peb tsis tau khoom kas tsis nyob peb tes, nej hais tias peb khi ib, nej muab peb cov neeg khi ob, nej hais plaub xeem rau peb na. Khaj npiab mwb, khaj phawv kas, khaj visa. No yog lus Nplog na, lus Hmoob hais tias nqi xuab moos ib xuab moos no nej khi li cas them nyob rau xam no, nqi nplua nej yuav hais li cas? Tam sim no nej muab peb cov neeg khi yuav tsum raug kho peb cov neeg thiab, peb cov neeg tsis tau nyiag los nej muab peb cov neeg khi, nej tseem pas kas nyiaj hauv no yog plaub xeem nej cia li them nyiaj xwb, tsis them tsis tas li ntag. Tsam no nej khi peb ces peb khi nej tub sab nws muaj nej ib tug li ntag. Neeg dawb tso yuav lam tau lam khi luag mus ncaj xwb tso, kaus pes xes luag tsis paub tso muab luag khi. Hnub no tsis tau li ntag, hnub no thaub tub sab nej ntes tau lawm, ntes tau lawm ces lawv thov thov tus tswv qaib, tus yawm uas tswv qaib thov thov, hais li no, kuv them hlo plaub xeem rau nej, leej tod kuv mam li mus hais kuv, tab sis kuv tau npas thwv li no rau nej lawm ces them hlo plaub xeem no ces tus tswv ntawd them hlo plaub xeem nyiaj rau uas cov uas lawv muab khi. Ces them kiag xwb ces yawm uas hu tuaj thov yawm npawg ntawd hais tias, Npawg lauj, peb yeej lawm lauj. Tsam no tus thab nais pab peb, peb yeej lawm lauj. Es kuv mus nim no xa nyiaj rau koj na, tshuav 95 phav ces kuv xa nyiaj koj mus rho nyiaj hauv koj npas ntshis na, kuv npas ntshis tus qub xwb los kuv tias tus qub xwb os. Yog li ces kuv xa nyiaj tam sim no ib pliag no kuv mus ua nyiaj tom uas tub ATM rau koj xwb os, ces kuv ua nyiaj tod koj mus rho nyiaj na, yog ua nkag los ces kuv hu rau koj. Ua li mas npawg, tshuav yeej lawm ces zoo siab mas. Ces tib pliag thiaj li mus ua nyiaj kiag tas nrho ces hu kiag tawg, Npawg, kuv ua nyiaj tiav tas lawm, koj mus tsheb nyiaj puas nkag koj npas ntshis na. Lawv them nyiaj rau peb tag nrho no, them los plaub xeem tiam sis mas peb tsis txaus siab li, sib hais sib hais ces leej nom tswv mas xyov nws yuav kho li cas, tiam sis plaub xeem lawv them rau peb os. Ces kuv ua nyiaj rau koj ib pliag saum no lawv xub lus seb lawv hais li cas no ces nim no lawv muab mab daum, muab cov tus tswv uas qaib ntawd ntes ces lawv muab peb tug mab daum uas nyiag qaib uas nim no ntawd ntes tuaj ces tus tswv cov qaib, nyiag cov qaib ntawd na, nws muab peb tug mab daum ntawd cab tuaj tias peb tug nyiag peb tug no tsis yog nej lawm tiag tiag, tsheb yog ib xim tsheb lawm, yeej toom kas ib yam nkaus lawm tiam sis mas thov txim na. Ces lawv tias hais li no xwb tsis no, neb muab peb cov me nyuam, peb tug me nyuam khi ces thov hu plig tsis muaj dab tsi na. Qe nyuj qe twm los tsis muaj, qe qaib qe os muaj, thov nej hu plig no ces lawv tus tswv yug qaib thiaj li tau muab lawv peb leeg lawm. Peb leeg ntawd mas lawv muaj lawv niam lawv txiv, lawv tsuas lawv sib yaum mus ua ke ces lawv peb leeg ces lawv yuav peb tug npua los hu plig no ces, o, mab daum saib zoj mab daum txhaum, saib mab daum txhaum lawm los ces lawv thiaj muab cov mab daum ntawd khi thiab lawv muab nplua kom cov mab daum cia li muab nyiaj kho lawv cov ntawd vim muaj cov mab daum ntawd mus tub sab, lawv thiaj muab cov ntawd khi lawm no ces lawv niam lawv txiv tuaj muab ib tug 10,000 ib tug 10,000 ces lawv peb leeg muab 30,000 coj los yuav npua hu lawv plig no ces rooj plaub ntawd sib ua plaub ntawd thiaj tag li ntawd no ces thiaj li los hais tias ua dab tsi nyob txoj kev mus liam luag ua plaub ntug, tsis hais luag mus pham hauv yus tej liaj tej teb los tsis yog, mus ntawm yus tej khoom noj khoom haus los tsis yog, tub sab nws muaj nws ib tug nyiag, nws nyiag nws lawm, nws mus nws lawm, tiam sis yus tsis paub ces yus tus ntawd mus ncaj nkaus ces yus tias yog tus ntawd nyiag lauj no, tiam sis niag ntawd ces twb tsis tau nyiag li os, niag ntawd ces twb tsis paub dab tsi li. Niag ntawd ces tus yeem mus twb tsis paub hais tias muaj tub sab muaj dab tsi, tsis hais liaj tsis hais teb los nws muaj ib co teb los koj mus tsis hais khoom noj khoom haus tsis kab tsib txiv hmab txiv ntoo los tus niag nyiag ces nws tab caws tuaj nyiag lawm tiam sis tus niag tsis paub qab hau ces nws yeej tsis tau nyiag ces nws yeej mus. Ces yog li no peb yuav tsum ua neej nyob mas peb yuav tsum nim no ua tib zoo saib, txawm yog nyiag lawm khoov kas nyob ntawm nws tes mas thiaj nws nyiag, ho yog tsis pom khoov kas nyob ntawm nws tes es yog lwm tus nyiag nws ho mus ncaj los muab nws liam muab nws khi li no ces thaum kawg hais mus hais tuaj yus kuj swb na. Ces qhov no zoo li tus yawm uas tus tswv qaib no, nws muab lawv khi thiab muab lawv tsheb ywb tag, tab sis thaum kawg muaj nom muaj tswv muaj txoj cai ne, lawv maj mam tawg ib nqis zuj zus mus, thaum kawg yus swb. Lawv tseem nyiag yus qaib los yus tseem swb, ces tus nyiag qaib nws yog nws ib tug lawm ces yus ho nrhiav tau tus nyiag qaib ces yus ho muab tus neeg zoo coj mus ua txim, ces yus ho swb txoj cai rau tus neeg zoo los ho raug mus kho tus neeg zoo los. Ua no ces tus neeg uas nws nyiag twb tsis yog tus ntawd los nws muaj nws ib tug los, ces thaum koj paub tias yog tus tod los ces koj twb ua txhaum tag rau tus neeg zoo lawm los ces txoj cai yus swb thiab los, lawv nyiag yus qaib los yus poob nyiaj thiab los. Ua no qhov no yog ib qho uas ua rau yus tsis yog tus nyiag es yus yeej tus, yus muab tau tus nyiag coj los mus ces nyaj yus yog tus tswv yus yuav yeej, tiam sis yus tus nyiag yus muab tsis tau tus nyiag coj los mus ua plaub, coj los mus khi, ho yus mus khi ib tug neeg zoo es tuaj ncaj, luag hais tias xom hem phas, tuaj ncaj nkaus rau lub sij hawm ntawd ces yus tiag tias cov ntawd cov nyiag thaum kawg luag muaj nom muaj tswv, muaj nom muaj tswv muaj txoj cai ces luag muab taug los mus ces yus swb lauj. Thaum yus swb li no lauj no ces thaum no thaum nyiaj txiag los yuav tau poob, thaum lawv yus hais tias lawv nyiag ces yus muab ua txim loj loj rau lawv los sis muab hais nyiaj ntau ntau rau lawv, tiam sis thaum yus swb ces lawv hais tias koj hais rau peb, peb twb tsis tau hais rau koj li. Tiam sis koj yeej hais npaum no lawm ces hnub no yog koj yeej ces koj yeej ua li no, tiam sis hnub no yog koj swb lawm. Hauv paus ntsis pov thawj tim khawv koj tsis muaj, hnub no koj swb pov thawj tim khawv nws yog ib qho, tus tub sab nws nyiag nws ib tug, koj hais ib qho rau peb ces hnub no koj yuav tsum kho. Qhov no yog koj ua na, peb tsis tau kom koj ua, tias koj ua rau peb koj yuav tsum, yog peb mas peb yuav ua phem li koj mas peb yeej ua kom tshaj qhov no ntxiv, tiam sis mas hnub no yuav raws li koj hais, peb nyob thoob teb koom chaw thoob zej koom zos no ces tsuas koj hais tau lawm ces koj ua tau xwb no ces nyoob txim thov tias ua li lauj, tsam no kuv hais tau lawm ces kuv yuav tsum them no rau nej, yuav tsum them tod leej tod rau mam li hais no ces thaum no yog thaum nws poob nyiaj poob txiaj thiab nim no cai swb, cai swb li cas yus cem lawv yus muab lawv khi tom qab lawv ho yuav muab yus khi no ces yus ho cia li nyoo txim, lawv twb muab yus nyiag lawm los yus tseem swb qees thiab. Ua no ces zaj ntawm no mas nws nyuam qhuav muaj los tsis ntev los uas nim no tau li ib nyuag xyoo ntau no xwb, zaj kwv huam kuv hais los no ces ua rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yuav tsum hais zom zaws hais tias zoo hmoov kawg thiab xav hais tias tsam no muab lawv ntes lawm ces ntshe yuav tsis muaj nom tsis muaj tswv li lauj, yuav tsis muaj leej twg pab li lauj, tsam no muab cab nrad ces liaj qhab thaim ua kom nws tuaj them, tiam sis thaum kawg lawv kuj coj thaj nej qhua, thaj nej qhua los kuj yog cov naj thij ib yam, coj cov naj thij mus hais tom cov naj thij lawm nws yuav ua li cas. Thaum ntawd luag yuav muab lav tham phim yas, luag yuav muab paus xaus ntsis, lawv yuav muab dab tsi tuaj ces luag taug nom tswv luag tuaj nyob lawm, luag muaj koob thaij thais rawv ho luag tuav rawv ntawv sau ib nqe lus zuj zus mus lawm, lawv naj thij xuab moos zuj zus. Thaum zoo li no lawm lauj ces koob thaij cug rawv ntawv teeb rawv ntawv thaim thiab lauj. Koj hais li cas los nyob hauv tag, kuv hais li cas nyob hauv tag lauj, luag yuav nug paus xaus ntsis ces thaum no yus yog tus lam mus ua ces yus swb, yus swb ces yus poob nyiaj. Ces qhov no thiaj muab piav ib zaj kwv huam rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mloog. Hais txog txoj kev uas sawv daws muaj noj muaj haus los sis muaj liaj muaj teb muaj txiv hmab txiv ntoo tsam mus tom tej yus tsis paub ces tej tsov tom tuaj nyiag, tiam sis mas tus nyiag nws muaj nws ib tug lawm ces yus los muab tau tus zoo, ces thaum ntawd tus zoo ho ua tuaj ces yus ho swb li no. Ces thiaj muab piav los xaus li no los lwm zaus peb mam ho mloog rau lwm zaj ntxiv.